ko serious ko boli obo president anganja na taro kire tindi barimo ndoli barimo lakini njetingo taro keke mutal serious. You cannot be doing one rally in 6 months. Nje enda kete rally kira lituko igorona ko kete rally mambie ndengo ngoro ganya li bali kochi etu akora kete rally yo mwanzo ne yo mweli 7 months ago. The other rally to Karasne Nairobi to hoteba gusito to kamo. What I'm just about, we must be serious if we want to be serious to learn for these things. Let's be serious. Once you become serious, no one need to do it anymore. But Namayam, Yana Yukobori Kerobrekio, or Koganda, or a state chama. What the Yavanto, Ninchumo Kiama. Ninchumo Ekenobay to Nere to Yagache. Hono, Okoboriwa, Ekiama Kereki, Mapema. Mapema president Tata. Enyoba Mapema president. Ndio chake kabeni Mapema. Tata, no yero muntu kuburi wa MCO chake mutaraga isisa ward yuri kuburi wa MCA. Ono kana mu president. Abantu ababonse bakuburi bagupingwa aba MCA bara. Omuntu kuburi kenjire kikyo wa MCA ga. Muri ko barama tanga. Mbataka tikotara. Na kyabo karasata ya Mapema. Obu MCA bubade chiwodi, obubade ebituo 15. Ochakire bone kimya kebere. Obo president ebubade ebituo 15,000. Ndurachaka kukambi. Then you tell people, karatika, inumora seruto karu, nduwantia injikora. You know, we must be serious, gentlemen and ladies. Toko banga, goko gane no nyenyeri, omonto kutanere. Onyonka, kibageni. Namba imagine ne kwa okora. You must walk no monto, muskisi, mogere, moi. You have to have a face of Kenya. When we tell people that, no, that is serious. Be serious and we'll support you. If you're not serious, we will tell you you are not serious. Yes. Let's lakini kuanya koralimo president ya Kenya yeko hambalimo no yeke mwanya bantu especially wono munyamato oyo ayebuno morocho muntu oyo ayenye pime yani ayorocho muntu okobeke eritimonse ngana abuiruga akiriye keregenya sai no na bantu bokumugwa muko bapima eri bantu bakorara baka saa 5 omagasoka eredie yemo omagasoka bagenda for 7 months bagenda kanisa yemo hazo sudoka it's not jokes. Erondu aseruto njenda arware ekera ntengita singo to siasa na kotorani bono ngire nikaranse bo sayo nyoma ntabu ati muntu ngoto dina kiyo konta igawana My friend, we must be very serious. Onyoro muano nyomba ko teyata rekore to murugi nyomba mwaye taraga cha nyomba tabu atigas bono o mago madenga ka yano liyo moru ngeyuta talare bono nkieke ngokora ko rujali bari ma mingi sumu to gwakera li aruto. As we speak today osoro ga are ga isise word Mudavadi niga kare busia okambe ile Ruto Wetangula niga kare Turkana Kindiki niga kare Voi President Ruto mwenene niga kare Nairobi Aaron Cheriot niga kare Voi something I think Voi go Tana River Kimani Ichung'wah naye netise lakini mnakole kwa emise na kuruwa kare okambe ile Ruto Chigurupu toka rali tukwe mekutano in a day 20 in a week times 7 140 njuo na kusi etu akorete rali yo mwanzo ne yo mweli 7 months ago the other rali to Karasne Nairobi tokoteba gusito to kamo wacha mchezo bwana. We must be serious if we want to be serious to learn for these things. Tiako hold yaba antoika. Let's be serious. Once you become serious inumwensi ya momenye tega konye pare gocha kone nere rami no maile tu abura ni kene chi serikali ni katu anyorere kuru se atonge tu chi nyinge konye pare nere rami ya kineni amari mobona tata kitu kinaga e pare mbura ya bere rami nense me yene negende te kulimwa kari zo to ko te tutam maile tu ko na tutam nga kura tutambosa no modu eto ko te bigore e pare yon siere in total 60 something. How many kilometers?
62 point something kilometers. Naende borabweye ntini onki neta manga dibi na osomete mame nare ganga yari olia mame ngo olia Lumumba noche mumu maneti Lumumba tina onki neta manga dibi na osomete liko chimange skimu gochimo inoga ali dio mange stage to akarukire stage timero sabe kuru kuboga bakaona yes engaki yo njari ngemnere bonoiga epare gocha liriruta gocha kwiguraga ko bekarige naga abante baro siasa achire gokora omwaka oyo achete omutienyo saba riode omutienyore okarenga orega osaba epare yakire omuchaino okwagachaga nero kwagacha bone keri gachita kaigora bone agacha kwiguraga nakitogotebera tuta aya karati gabagekio na igure gamna mogunya ukwanaga mwatebre mutaite stima SME mobwa testima serikali ya William Ruto nebwate chibesa ekobeka stima everywhere emutagete tomwe minjere bono iga toganye tusanire mukamo mura 2027 gose tora testima bono iga era abekuga osera testima bono iga ekiagara 2027 na tambe chikure chire miaka ebere kurubono ntoigwana ine ntotegerante lakini mutagete testima aga toganye stima yeche kobeka 2028 gose ebe kubono iga epareye tomote biatenene mutiko yekora 2028 gose kurubono igera bana gari zo yatokoteba tuta ntoigwana ine ikiaga tato heno ngokorera tibate magana mange mbatebige amache ose mwatebira amache mutagete baka amache ache goche area ye omonto otenenerete Lake Victoria South akoro ku Jacqueline omugusi koruganya mira muda ka moretega achapi ande ga mutakiri ko buru mache aiga enjireye tobwatense iro barete tente we can do a very good dam to sikugwa na mona inwe edamu enene ego spread net pipe which grass everywhere ga gosechi water pan chisa ine ikagara mubwata marimo mutari tora tomo swati yoga nera chaba kwandire oyo nyamirare akoro kutakli wone na bwate project yakobeka ya about 1.8 billion yoko bekara bantu chipipe which grass lakini na changa iwa nyamira mwote mutaite Ruto na bantu bae bona bagenda kuchialia mutike binti byanga ko chaga bantu aya ekiaga tato awana wamendo serikali abantu batokire myaka mengi mungona naro kurukurika Gachagua nto amuruse tibo deputy president kwanya ko igurika Gachagua gako ende TV ka gotebia aba minister bare aba ikoyo nane na Karua Seruto akekera mwangete kwanya ko ga goteba bago mambio mo minister Ruto o mo ikoya butwe re mambia igati Gachagua nero muntu mutakali kuomana agoteba nga Ruto seri ya serikali omonto tereta baskari Kenya yakoro kukanja omo ikoyo okorweke diruki ari Gachagua nkwanya ko yumo ikoyo gako murama gako maseri nga Karua serikali ya Ruto eba bateba ngakongabwe eba bare chi permanent secretary 22 nkwanya ko yuba batebu nga Karua gusiga tobwato ko minister yomo mogote ibabo soro Karua serikali mwate bibabo minister bigosi Karua serikali ono to runtu tweka bali bamenyo ekegera serikali ne abantu bonse ngoka no muri tax bali tole serikali ime ni tutoko bali present ali asetole mali ekegera to ko ruo twese to chiai chikure mu agetara kabiri abande mu gakera Raila Odinga osaba bamelo bako abande mu gakera William Ruto bone gara Raila Odinga na William Ruto baramo ko se bali amo bona ne gwakere Raila ngi gwata na ngacha ko uchira se Ruto o gakera na Ruto baramo na bwaba nyene serikali goseba bamelo bako bona iga abo ko bakeregento roche aseki tokwe ninja itwe tokatera ngaki tota itimontoyo etutake toko 2027 tutwe karakali tutweka aya manya gocha sege ntekia 2027 minto ntegerere nonye ni baba dabe chire dibe chi TV rechi camera egete ke mukibwate buya onye umuntu naro tagete ankyo nyasaya tokonye na into mogusi kanera gambe obo president wa Kenya ninjo soro I can tell you the truth onye umuntu naro tagete ninjo yomo but let me tell you oko gamba wenseye ngolais
Rasmoro sia basani chikabira chionsi chile 44. Rasmoro sia basani abaikoyo. Oro sia basani abasigisi. Chikabira chidene. Oro sia basani abagere. Rasmoro sia basani abapwani. Rasmoro sia network entambe. Ruto re president Paul Kagame chagete ko campaign in 2013. Liya soto ko deputy president akarosio basani miaka ikomi. Miaka ikomi. Okorosia basani ga, korosia basani ga, korosia basani ga. Turukorosia basani ensememo. Ya. Turuko tebanga, turuko yake kokwayo bieka. Njosoro jago ko yake kokwa. Ni njosoro. Rasma to bamo. Ngaki kwanda bogere nkwane. Ekero ko te to president, network ya ko yogo terera. Ayo ta kero to mo ikoyo. Ayo ta kero to mo sigis. Mo ino ta kero to mo gere. Mo ina ayo ta kero to mo masai. Oro kanone very national. Turuko mo president, aja kilo soro. Como o president, o monto trinega Jafet. Yakundi. Oyo trinega Jerusa Momani. Oyo trine moinaria Airi Mayaka. O president boy bagusi. O president ye buru ba Kenya ngima. Kenya nengare. Naende rasmo bo kemambia. Ndiyo ko mo president. Guoncho kanana koyega chikura. Chikure chiko sabuno kwa bokoko. Naendas motu miyechi besa toba mungiti. Naendas mo kwane. Oncho kanane krase kogo kwana. Mambi kwaendaga. Mambi ende kwaena moina. Pero njero mo gusi omuntu okoni ga Ruto. Ngoro kiango mo sisio yomo okoni mo gusi anywhere. Ngoro kiango mo ikoyo yomo okoni mo gusi anywhere. Ngoro kiango mo gero yomo okoni mo gusi anywhere. Ngoro kiango muturukano yomo okoni omogusi anywhere. Naro. Reality nere hiyo indio to kwa tebiga. Kero muntu na haga tema. Lakini rosi network engare Kenya ngima which takes time. Orosi obosani and it takes time. Arafu yagara orosi obosani has motare. Ekiagara ko chimotuga risk nkobere seita. Nkontigara tore roro tweka. Abantu 1500 tomenyete intutweka eroro tweka Kenya ende echieta asega chiete ona tomenye intutweka ga to nane kerto kwa ro president asenko igwa ngusi yoka to gukwana ndurukwana ande ndurukwana ogere ndurukwana boruya ndurukwana Mombasa eto gukwana na gusi sama tanga ndurukwana barai njoma ende na chiro goterena yoka na tebe ekerto otaete ko njerera ngani ko buru president ngingo kora kora ngere machumba bonse bagusi mbago le ranch aba mchumbe mbaga bya bana amito no toke kambiore ese ginere nkarmu ekero muntu chori wo boli chukura kuno soro toruko muchaya kabere mbwate network kengi mabogirango buone ekero taite ko boli ekura yo president ningwanga okondangeri wati omwana omuntu muno chorire ndai tontebye nintari ko boli wo president. Arafu ndangiri abachumbe linakolire ndangiri aba MCA linakolire ndangiri abarandi be kanisa ndangiri bona abagaka be kanisa ndangiri abangina be kanisa. Arafu muane triko beka kebuli abantu batekere gocha liuka banya kokotegerera liuka omotieni tokoera otara umera nabantu abantu baragira banyore fe abagendanka oborayo buyene kera abantu barangena erioka orayo bugaga litiri gutira birora igoro na gwete fumbi ngaka ngambuye more mwagera guciaria ngamundoche ina arangeria abantu abonsi pi na babekiramo mbate ibona abana baminto ngari baga ngende gotieri ritimo lyane ngende bono bosigisi kurwanese bidigo bo kama bibosaigonga ninje abantu banganjeire abunge kwanye guikaransa nabo MCA kwanye guikaransa nabo kenyero kiaga sokorwa kwanye guikaransa nakyo bantu mbali kuragira muha Ruto na atale nere myake yose bosigisi garia Kresu guku emyake yose na bere nere ekenyero eke gima abantu 10,000 ebahago chabaichora ogora chimboli kero mutana na kambuli Yesu guku kero mutogenda obate abana bamite kenyero eke ntate nkoraiga because ras mocha ke kwabusa muago ebe clear ebe ndabu angabone ganturuku kwana ganga angabona ante ina agaba ndo baichirega nabaskali
bali getu myaka 3 yaerire anga abantu bachirega na balimu bali getu myaka 4 yaerire anga abantu bachirega na abeserikali anga like nyoreke nturuko kwari gure stima ekiaya anga bana bante bali kirekera sekiagera ntu abwate twezi chinguru kera kwanyora libaga okurigeria abantu ba mirori tangani kandi zonga tabaina turukubeka sirugire singi gusiyoka sirugire singi kenyorekemo yaya obwo kera kubeka sirugire singi no bagabana umuntu okubeka bo sirugire singi gusi no bagabana akoburi beka sirugire singi na Lawrence beka sirugire singi na Nakuru togo tebaigo atwate no bachegetura no. We are stating facts. No, you know what? Ngari ko boru we musiega tingo chaga we musiegu esise. Tingo chaga tu ekamoga ngana onko menyete ke tueke. Nasema ngende bituo ikomi aenda rokareki nkogenda. Ebitu ebyo. Lakini rina chinka. Nasema abantu bayikuo bugambi bwatira. Abantu baro bugambi. Bare chinguru cyo bugambi. Chinguru cyo bamera kitire. Okurangiria abantu mu otomurero, mwagamba, mwali enyama. Toko beka ngite mu buko. Haya. Abantu mbategete ndokire mu buko ga abantu baliye ere biyago sere bobe nakigote y'abantu ngaki ndoza lichinsa let's be serious injena mware ko serious ko boli obo president